Cengize iminsi niyumvira ubuzima tubayemwo. Hari abandi bahungu tungana bafise abana, bafise abagore, natwe nkabona imyaka tugendanye vraiment. We nawe uratanguye. Nta Urazi ko kintu. kwifuza ari icaha ho. Oya, mo. Kwifuza ni icaha. Utanguye kwifuza ngo abandi bafise abana, ngo abagore, wereka twinywera icupa gusa. Oya, Rero nukuri kuraza oya. nyakubahwa, jewe nta Ariko si icyifuzo kibi mbere. Oya, si kibi, yari Si inkuru, kibi. Urumva ni kugira ngo ubuzima bwacu bwegere imbere, butere imbere. Tukiri abasore gucyanya, nta iterambere twapfa dushitseko. Uti gute? Nk'ubu unyu urabona wewe urataha ugashika muhira Nkiryamira. Ariko usanga bakubika inge canke batazikubikiye. Jewe urabona nka ryari nasanze reka ubugari kumbabaza. nasanze ubugari babushize mu gapiri nk'hariya hejuru. Aho rero we bariko barakwirukana. Ikintu cyambabaje rero, nasanze hagati basatuye baca bashyiramo imboga. Mbajije ati: "Imboga zirihe?" Umviriza, mbajije ati: "Imboga zirihe?" Baca bambwira ati: "Imboga biri kumwe ngaho nyene." Wowe cyangwa ubwo Reka buzima kuyica sa Kamuha. Cyageze uko nyene ahubwo yewe. Aho nta blague Jewe irimwo, narakubariye. aho ni seri- Ukwiye ni seri. kuva muhira rero ugashaka ko atangwana nawe ushika niryamira nayo nizanira akana, nta n'umwe Jewe rero ikintu amvugisha. kimbabaza si n'ikindi, nuko iminsi yose naho nobivamo nkajya kuba ahandi, bigaruka hahandi nyene. None n'ubundi ntafise umuntu uza avuga ati: "Shize muhira." Abona twebwe twivira muhira mu gitondo, tukagaruka ku mugoroba. Ntabwo ati mfise umuntu usize muhira, basi n'ipantaro yacafuye ayimesurire, n'ibirato Nico kibazo byacafuye gusa ufise. ayimesurire. Hanyuma nshitse avuye Reka sha, reka tuzo none Hanyuma ivyo nta ngorane, byihoze ivyo uzomesuza kurya wahora ubikora. None ingorane iri hehe? Hanyuma agashahu, hanyuma naho wumva bica bigenda gute? Nk'ubu unye hari igihe ukenera nko gufungura, cyangwa ugataha warushe, ukeneye nko koga utuzi dushushe, bica bigenda gute? We nakumvise ivyo ushaka, ahubwo dudurirako. None ushaka iki muri Ku mwe? bisanzwe je ndakubwira, ntaguhisha ibanga, ntaguhisha, jewe ndiko ndiyumvira, urabona imbweza ahantu mvuga nti ubu ubuzima aho nabubereyemo bwandambiye, nkeneye umugore. Rero ico ndiko ndakubwira, jende mu migambi yo kuzana umugore, muhungu. Sha, ahubwo rero wewe nubwo twari twavuganye ko ata bintu vyo kuja gukunda, aho usanga warakunze muhungu. Jewe ndafise umudemu vraiment twemerana. Sha, Ndabona yuko urantenguje kabisa. Rero ubu ufise icana rero. Eko muhungu, gisa gute? Gitagase. Kweli nta gafoto wonyene. Nifunga kinwa we, ngoja tuna. Canke none be kwanza ko nakubaye ditambwiye warugiye? Je ku bisanzwe nk'ubu unye rendez-vous nari mfise, nari nzi gukora icyo nja kumuraba, kandi ushatse nawe turajana. Yego vraiment. None gasha ntitwajana mukigira muri vya bindi vya mapenzi vy'iwanyu, je nta nkori kutungurira agacupa. We nta ngorane. Kandi hari igihe woca usanga Sawa, ahubwo rero. bazananye na petite Reka sœur wiwe. Aramufise. Nawe muhungu atagase. Reka ahubwo reka tugende. Oh, Niyo wari yego usanzwe basi. uroye, reka tujane. Yego basi. Ndafise umuchéri. Ibogare niwe ntutahirukana ibogare. Wazi mubonyeho nyene azi ko nagana ni bogare gereza hirya bantu. Iyo boga ndagomba kuyibona kweri. Nahoze nkunda gute. Ndagomba kuyibona. Reka basi. Mbere ko utari bwabimbwiye. Wari uzi ko tutahirukana none ntuzi ko Je tutahirukana. nkeneye kumubona rero bogare yawe. Ubu nyene kandi tugiye kubona. Kubonana. Tubandanye rero cyo kumunyereka. Bogare. Ndagomba uyinyereke kuri iyo bogare. Ngaba yahugunye, ngaba yatubwira duhure. Ko wagira Reka muhungu, Wawe, reka nabonye gishasha ese nakubwiye iyo tugiye. None iyo tugiye ko ari hariya hari ibikuraba? Oya, bogare. None ko bahagaze nk'ibi? Hajyanye. We nawe rero none ntibajyanye. Reka. Bajya n'abana, oya reka ntumwege. Ego basi, yebana bajya n'abana. Tugenda ahubwo nibaza ko ari amablague. Oh, reka. Hariya nyene. Oya. Oya, nibaza ko ariko uratwaza amasha, reka. Kandi bya bintu biri sérieux. Reka nanje. Mahoro chéri. Si ubwoba vraiment, urazi ko Ah, nawe uramye bakweye. ndagufise ku mutima. Reka nanjye ndamutse none. Reka nanjye ndamutse basi. Kandamutse bofu bofu gute? Sawa bo. Sawa, urakomeye. Nawe meze neza. None uyu murazina? Ubu ni chéri gutembera wawe. iwanyu uno munsi. Ivyo bintu none gashaka umengo uracari muto, ivyo bintu bijamwo gute? Ni chéri wanjye. Nawe burya ndi mugabanya cane. Bo nivyo niyumviriye. Yashasha vraiment. N'uwahe? Ewe, n'umugenzi wanje nyene, urabona nyene, ego vraiment umugenzi kabisa nyene w'indani. Yaranze. Oya, sinari ndakuzi pe. Birashika akaba atarakuzi, ariko kameme. Niwe wambwira mbega? Ah, okay, ça va bien. Okay. Rero atarakuzi ari umugenzi, bisigura ko aca kumenya. Okay, ndabona nyene ari beau. Mon chef, ubu ni beau-frère wanje. Beau-frère wawe nyene. Kubona nawe. Ah, okay. Salama. Okay, none ga je mbona vraiment ari bon. Ndibaza tugana nawe kumanurike hanye ndimo vraiment. Oya, ntacyo, tube babiri basi none. Oya. Reka ntanjya y'umwe, reka dusangire. Mbona kera. Gusangira twose. Urazi uko inkuba zibiri zitasanga igiti je kwicupa nzoguha. Basi none tubikore gute? Cyangwa se ndabasezere nigire, mwewe kutoeranye Oya, n'ibintu ntacyo. yawe. Basi reka nanjye mpe ni Inkuru na beau-frère nta ngorane. Urazi ko ataco bitwaye. Nanjye nkorere ngaha. None nuko Mwe babivuga. wavyeho tugiye he? Ntacyo, ndakwekana twicara mugabo. Mushimye ikiganiro nyene, muratwereka n'icicaro nyene, mubitubwire gasoko babivuga. Wibuke ko bino bintu je ntabigere ndabikora na rimwe. Oya, ntacyo, nta ngorane regaye kugira tuve mu buzima. Iyo ubu buzima ntiburakuramba je bwandambira. Nza kumubwira gute? Oya, ntacyo, none uri ibyo umubwira. Oya, umviriza nkubwire kwanza, umviriza. Umviriza yuko je birangora wangu no kuvugisha umukobwa. Umviriza. Birangora. Wowe ikintu ndagusaba, kura ubwoba ku maso. None gute? Hanyuma muyage, wugurure umutima nyine, muyage. Je ni irya mbere ngira mvugisha umukobwa. Basi icyo byumubwiye basi. Basi Muga reka tugende, basi tugure inkoko, tugure ibyo tunywa, nta kundi basi yapfuma hanyuma agenda ari. dutere inkuru. Cyonyine. Rero ucibona nawe. Okay, twagiye. Twagiye. Ngo tugende. Ngo tugende. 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 Oya, we ari hajya haruguru we.